Bon, aujourd'hui on attaque une Porsche 911 Turbo S de 2016. Tour du proprio. Au compteur, elle a 18 000 km, on peut dire qu'elle est neuve, presque neuve. Oh, mais le moteur il est où là? Je vous fais écouter son bruit. On regarde le dessous du véhicule, donc l'avant j'ai vraiment rien à dire, et aussi l'arrière, hein, c'est vraiment propre. On passe notre prise diagnostique et on enchaîne avec la pollution